Valisime tegelikult selle koha, kus seda koostöölepingut alla kirjutada, selle tõttu, et see on natukene sümboolne kogu sellele ellujäämise kunstile, mida me siin harrastame. Et ühelt poolt on siin midagi väga moodsat. Tõenäoliselt hetkel kõige moodsam Eesti ja Euroopa koolimaa. Ma tänan, Jarno, sind, su häid kolleege, Tartu valda, selle hea koostöö eest, soovin selle jätkumist ja ütlen nõnda, et meil on võimalus kanda Euroopa kultuuripealinna tiitlit ja see on äge. Olemas. Aitäh.